Ka m mini m ma ti ʒiya diri fiila ka o bɔhi ni nyini bo yuli ka bɛ lee booni na maa? Bo nyɛ soobolobo ma ya bi ku booni ma yɛn ku fiila laa yuli maa ŋɔ ni bi nyurili maa ma yɛn daa nyurili ya ma like yɛn ku chɛkili mi ŋɔ ni o ni tam shɛli o ni daa be o ma sani Kumasi ni chani shikuru ni sorry sorry pardon me ni chani karim Kumasi ni bi daa paɣa so daa gindi soobolobo na ni daa nyaɣasi pam ni a dali n ya paɣa mi daa kɔhira koko ni boofurooto so ni a daa yi dali ka piigi o ma ka o she maa n ma n yɛri ma ŋɔ ni ka piigi n ya paɣa ka o she maa zaŋ dolli ni di nyaɣasi ni o ni daa nyaɣasi pam mali la o ni eh ka ti ku change fiila n dindi ka n kpe n ti ku doya n ti yɛli ah this my mother she is trying to tell me something and soobolobo boofurooto Ka m piri ni zuɣu n yi nti da soobili o ka chaŋ n-da boofurooto. M po naa ka ti ni ʒi yuŋ shɛm ŋɔ n yuli.